Ngubani tata katata kamakhulu wam? Umama kamama kamama katata kamakhulu kabhuti kasisi wakho kamakhulu wakho. Yayingudade ubawo katata omncinci katata kabhuti kasisi katata omkhulu. Yazi utata kabhuti omkhulu wazala utata kabhuti kasisi katata omncinci kabhuti katata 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 omkhulu katata kabhuti kasisi wakho. Utata katata kabhuti wakho mthana yayingutata katata katata omncinci, utata kabhuti kasisi wakho yayingutata katata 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 omncinci, utata katata katata kabhuti katata omncinci, waze utata kabhuti omncinci wazala utata katata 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 kanina wakho. Then ukanina wakho wayengusibari katata kabhuti omncinci, utata katata katata kanina wazalwa ke ngoku ngutata katata kabhuti kasisi kabhuti omncinci katata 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 katatakho. Yho. Hey malume, unayo ingqondo. Intloko yakhe iyasebenza kakuhle kakuhle. He? Andiyiva le nto uyithethayo mna. Ndakubetha wena. Akandishiye. Ndakubusisa.